Si al iniciar la secadora hace ruidos como estos, una de las piezas que necesitas comprobar es la rueda de ventilación. Desconecte la secadora del tomacorriente en la pared. Para remover el panel superior, tienes que abrir la puerta y remover estos dos tornillos. Cierra la puerta. Ahora puedes remover el panel superior. Consigue un alambre como de 16 pulgadas y doblale las puntas de esta manera. Para remover el panel frontal, tienes que remover estos dos tornillos. Remueva los tornillos. Esta es la manera de enganchar el alambre para aguantar el panel frontal. Mueva el panel frontal y use el alambre para aguantar el panel. Desconecte este alambre. Mueva este protector de los alambres. Desconecte los alambres del interruptor de la puerta. Remueva el panel frontal. Revise la rueda de ventilación para ver si hay algo atascado en ella. Si hay algo atascado, remuévalo. Y revise las paletas de la rueda para ver si hay alguna rota o dañada. Si hay alguna rota o dañada, tienes que reemplazar la rueda de ventilación. Para reemplazar la rueda de ventilación, haga lo siguiente. Remueva estos dos tornillos. Use mangas largas para proteger sus brazos contra arañazos. Meta los brazos por debajo del tambor. Tienes que enganchar el tensionador de la correa en el gancho del motor. Enganche el tensionador. Y remueva la correa del tensionador y del motor. Remueva estos dos tornillos. Y doble el panel de controles un poco hacia arriba. Remueva estos dos tornillos. Remueva la correa. Y remueva el tambor. Empuje estos alambres a través del agujero. Remueva estos dos tornillos. Desconéctele los alambres a este termostato. Y remueva el termostato. Remueva los alambres de debajo de la base del motor. Desconecte los alambres del motor. Desconecte los alambres del interruptor de la correa. Desconecte el alambre verde de tierra de la base del motor. Mueva los alambres fuera del área del motor. Remueva el tensionador de la correa. Remueva estos dos tornillos.
Agarra el motor y sáquelo. Póngalo encima de una mesa o encima de la secadora. Remueva este tornillo. Remueva este pedazo de la abrazadera. Remueva la rueda de ventilación dañada. Ponga la rueda nueva en su sitio. Pase este pedazo de la abrazadera a través del agujero. Ponga el otro pedazo de la abrazadera en su sitio. Ponga el tornillo en su sitio y apriételo. Ponga el motor en su lugar. Asegúrelo con estos dos tornillos. Instale el tensionador de la correa. Ponga el alambre verde de tierra en la base del motor con el tornillo. Conéctele los alambres al interruptor de la correa. Conéctele los alambres al motor. Ponga estos alambres por debajo de la base del motor. Instale este termostato. Y conéctele los alambres. Atornille estos dos tornillos. Inserte los alambres del interruptor de la puerta por el agujero. Ahora puedes terminar de instalar el resto de las piezas en la secadora. Asegúrese de que el rodamiento de teflón está en su sitio antes de instalar el tambor y de que cuando montes el tambor, el rodamiento de teflón entre en este agujero. Antes de montar el tambor, asegúrese de que el tensor de la correa está enganchado en el motor. Ponga el tambor en su sitio. Ponga la correa alrededor del tambor. La correa tiene que ir con los surcos hacia abajo, de esta manera. Si los surcos están hacia arriba de esta manera, la correa está instalada al revés. Meta las manos debajo del tambor. Enganche la correa en el tensionador y el motor. Y desenganche el tensionador del motor para que la correa quede ajustada. Dele vueltas al tambor hasta que la correa se alinee en su sitio. Atornille estos dos tornillos. Baje el panel de los controles y asegúrelo con los dos tornillos. Cuando instales el panel frontal, lo tienes que enganchar en estos ganchos. Engancha el panel frontal en los ganchos de abajo. Y usa el alambre para aguantarlo en lo que conectas los alambres al interruptor de la puerta. Conéctele los alambres al interruptor de la puerta. El alambre blanco con terminal pequeño en el terminal de la izquierda. El alambre blanco con terminal grande en el terminal del medio. Y el alambre marrón y amarillo con terminal pequeño en el terminal de la derecha. Ponga el protector de los alambres en su sitio.
y conecte estos dos alambres. Remueva el alambre y ponga el panel frontal en su sitio, asegurándose de que el tambor corre encima de los cojines de teflón. Asegúrelo con los dos tornillos. Cuando monte el panel superior, tiene que enganchar en estas pestañas y en los lados de esta manera. Ponga el panel superior en su sitio. Asegúrelo con los dos tornillos. Cierre la puerta. Ya terminado. Si este video le ayudó a arreglar su secadora, y usted puede hacer una pequeña donación para ayudarnos a mantener esta página web, se lo agradeceremos mucho. Visita mi página web en la siguiente dirección: